قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз бирликни гьакъындан, бирев-биревге кёмек этмекни гьакъындан бугюн ваъза-насигьатыбыз болажакъ, къардашлар. Бирлик деп айтагъан зат, бирев-биревге кёмек этмек деп айтагъан зат, бу Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламны яратып, биринчи гюнден башлап бугюнге ерли Аллагьу Таала адамлагъа яшав берген, яшав берме башлагъандан берли, къардашлар, шу бирлик булан болуп тюгюл эсе, Аллагьу Таала адамланы бир ишин де этме онгармайды. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматын халкъ арагъа йибереген заманда Аллагьу Таала дагъы да бек тергев бере туруп, шу бирликге, бирев-биревге кёмек этме тарыкъ деп айтагъан затгъа бек тергев берген, къардашлар, Аллагьу Таала. Китапларда алимлер айта, ислам динни аламаты, ай, бусурман адамны бусурманлыгъыны аламаты бирев-биревге кёмек этмекдир деп айта. Бирев-биревге кёмек этмекликден къарап, шогъар багьа берип бола, шолар, шо адам бусурман деп айтды деп, шулай алимлер айта, къардашлар. Гьали Къуранда шу бирев-биревге кёмек этмеге тарыкълыгъын англатма сюе туруп, Къуранда Аллагьу Таала булай айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Къуранда айта: وتعاونوا على البر والتقوى. Гьар бир яхшы ишни уьстюнде, гьар бир Аллагьдан къоркъмакълыкъны уьстюнде бирев-биревге кёмекчилерден болсун деп айтып эсгере. Дюнья булан байлавлу болгъан иш болсун, ахырат булан байлавлу болгъан иш болсун, къардашлар, межитлени, мадрасаланы иши болсун, жамаатны, юртну, сельсоветни, школаны, садиклени иши болсун, башгъалыгъы ёкъ. Бир яхшы зат этме урунгъан заманда бирев-биревге кёмекчи болугъуз деп айта Къуранда Аллагьу Таала. Мунда Аллагь айтмай, янгыз межит ишини вопрос тюшген заманда онда кёмекчи болуп, дюньяны ишлерине урунгъан заманда огъар кёмекчи болмагъыз деп айтмай. Аллагьу Таала айта, гьар бир яхшы ишни этмеге деп айтып урунгъан заманда, дюнья булан яда ахырат булан байлавлу болгъан башгъалыгъы ёкъ. Яхшы затны этейик деп айтып, бирев-биревге кёмекчилерден болугъуз деп айта Къуранда. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп, Аллагьу Таала дагъы да айта: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Аллагь айта, сиз Аллагьгъа асси ишлерде, гюнагь ишлерде, бирев-биревге болагъан душманлыкъны уьстюнде, ачувун алмакъны уьстюнде, гёрегиз, сиз кёмекчилерден болмагъыз деп айта. Мисал учун, дёрт-беш адам олтуруп ойлаша, пуланча адамны уьюн нечик тонайым деп айтып. Яда, мисал, пуланча адамны гьайванларын нечик урлайым деп айтып. Юртну гьалын нечик, шола халкъгъа нечик четим этип боламан, кемчилик этип боламан деп айтып. Адамны къырыйында адамны топурагъын нечик чыгъарып алайым деп айтып. Бирев-биревден ачувну нечик алайым деп айтып. Яман ишлеге, душманлыкъгъа тебереген ишлеге сиз, гёрегиз, кёмекчилерден болуп къалмагъыз. Айрокъда маслагьатгъа иш тюшген заманда бирев-биревню кисдирип, бирев-биревню оч оьчлю этип, шулай яман ишлеге ортакъчылыкъ этип, шулай яман затлагъа кёмекчилери болмагъыз деп айта Аллагь. Ваттакъуллагьа, Аллагьу Таала оьзю сёзюн узата туруп айта, Аллагь эт деп айтагъан затны этмек булан, гьарам затдан сакъланмакъ булан сиз Аллагьдан къоркъугъуз. Эгер де сиз шо Аллагь айтгъанны этмесегиз, инналлагьа шадидул икъаб, Аллагьу Таала айта, гьакъ кюйде Аллагьу Таала акъубаны, азапны къатты кюйде, гючлю кюйде береген Аллагьдыр дей. Эгер де Аллагь бизге айтгъан заманда шону айтгъанны этмесек. Яшав, къардашлар, ким болса да, бирев-биревге кёмек этмесе, яшавлукъ этип болмай. Бирев-биревге кёмек этмесе, ислам динни гётерип болмай. Бирев-биревге кёмек этмесе, юртну положениясын гётерип болмай, къардашлар. Аллагьу Таала халкъны шулай яратгъан. Гьатта Аллагьу Таала пайхаммарланы йибереген заманда, шо пайхаммарлар да халкъны кёмегине къаравуллайгъан кюйде этип яратгъан Аллагь. Бир керен Муса алейгьиссалату вассалам Фиръавунну янына къачып, бир адамны оьзюне ихтиярсыз ургъанда оьлюп къалгъан бир адам. Шолай къачып, къырда токътап турагъан заманда, гьали не этейим деп шолай ойлашып турагъан заманда, Аллагьу Таала Муса алейгьиссаламгъа айта: «Санашудду адудака би ахика». Аллагь Муса алейгьиссаламгъа айта: «Я Муса, – дей, – сагъа сени къардашынг Гьарун пайхаммарны къыйырынга кёмекчи этип йибермек булан мен сагъа гюч берермен», – деп айтды. Ай, Аллагьу Таала бу ерде Муса пайхаммаргъа оьзюню къардаш Гьарун пайхаммаргъа таба кёмек этмеге сюе. А бу ерде Аллагьу Таала айтма сюе: халкъ адамланы кёмегине нечик харлы болмасын, пайхаммарлар да халкъны кёмеклерине харлы болмасын деп айта. Имам, бу уллу алим, пайхаммар асгьабасы Абу Муса аль-Ашъари радияллагьу ангьу айта: бусурман адамланы сыпатлай туруп, бусурман адамлар нечик болма тарыгъаны гьакъында хабарлай туруп айта: «Кал буньянил марсусу яшудду баъдугьу баъдан». Уьйлер ишлеген заманда бир керпични бир керпич тутагъанда йимик, бусурман адамлар биревню бирев тутмагъа тарыкъ деп айтып эсгере. Бу ерде Пайхаммар алейгьиссалам айтмагъа сюе бусурманлагъа: сиз эгер де бирев-биревню шолай тутмасагъыз, ислам дин болмажакъ деп. Бирев-биревге кёмек этмесе, ислам дин болмажакъ деген затны англатма сюе, къардашлар. Эгер де биз саялгъа, биз себеп болуп ислам дин тёбен болса, къардашлар, олар Аллагьны алдына баргъан заманда Аллагь берген аманатгъа хыянат этген саялгъа жавапгъа тартылажакъ, къардашлар. Алимлер айта: «Къавмун таавану лан югълабу», – дей. Бирев-биревге кёмек этеген халкъны бирев де утмажакъ деп айта. Бирев де оланы уьстюне оьр болмас деп айта. Гьали сёйлеген заман айтагъан кюй бола, къардашлар. Аллагь гьакъ учун, адамлар бир-бирин тутса, бир-бирине поддержка этсе, бирев-биревге кёмек этсе, бирев де бир зат да этип болмай деп айтагъанлар бола. Къардашлар, тюз айта шо ким айта буса. Эгер де адамлар бирев-биревге кёмек этген заманда, поддержка берген заманда, олагъа бирев де бир зат да этип болмай. «Ва ла яъжазул къавму иза таавану». Халкъ осал болмас, гючлю болуп тюгюл эсе, бирев-биревге кёмек этген заманда. Аллагьу Тааланы адаты, Адам пайхаммардан башлап бугюнге етишгинчеге бусурманланы ишлери алгъа баргъанны сюйген заманда, бусурманланы бай этмеге сюйген заманда, бусурманланы оьр этмеге сюйген заманда, бусурманланы талайлы этмеге сюйген заманда Аллагьны адаты бар. Халкъны арасында эс тапдырагъан, болдурагъан кюйде, къардашлар. Халкъ арасында бир-бир адамланы эсине сала, бир болма герек, бирев-биревге кёмек этме тарыкъ деп айтып, шулай эсине салагъан кюй бола Аллагьу Тааланы, къардашлар. Шулай халкъны алдына чыгъып, ваъза-насигьат этип, бир болма герек, бирев-биревге кёмек этме тарыкъ деп айтып, шулай ваъза-насигьат этмек де бир Аллагьны рагьмусудур, къардашлар. Къуранда дагъы да Аллагьу Таала айта, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа бир къыйынлыкъ, тарлыкъ тюшген заманда Аллагь айта: «Гьуваллази айядака бинасригьи». Аллагь оьзюню гьакъында хабарлай туруп айта: «О Аллагь, олай Аллагьдыр, сагъа кёмек этген, я Мугьаммад», – дей. Гьали оьзюню гьакъында айтмакъдан къайры, дагъы да узата туруп, дагъы да Аллагь айта: «Ва бил муъминин». Садакъаллагьул азим. Да Аллагь, олай Аллагь, сагъа дагъы да оьзю кёмек этмекден къайры, халкъдан таба дагъы да Аллагь сагъа кёмек этди деп айтды Аллагь. То есть бу ерде Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа Аллагь айтмагъа сюе: янгыз тувра мен оьзюм кёмек этмекден къайры, мен бир себеплерин де багьана этемен, бусурманлардан да багьана этемен, бусурманлардан, адамлардан табан мен сагъа кёмек этежекмен ислам динни гётермеге. Мунда бизге Аллагьу Таала бу сёзлерин айтып билдирмеге сюе. Ислам динни сакъламакъ учун халкъ бир болма герек. Халкъ оьзюню гележегин сакъламакъ учун бирев биревге кёмек этме тарыкъ деген затны айтма сюе. Оьзюнден сонг гележек яшлары, наслусу, гьали ата-бабалары гьали яшайгъан кюйде яшагъанын сюе буса, жавапны, ответственностьну биревню елкесине салып къоймай. Мисал учун, межитни имамны елкесине салмай, яда янгы сельсоветни елкесине салмай, яда садикни баш тутгъан адамланы елкесине салмай, яда школаны баш тутгъан адамланы елкесине салмай, яда мадрасаны елкесине салмай, гьар адам аз буса да ответственностьну оьзюню боюна алмакъ булан халкъны иши алгъа мен теберермен деген затны айтма сюе Аллагьу Таала. Гьар адам ответственностьну аз буса да оьзюню боюна алгъан заманда о жамаат иши алгъа бара, къардашлар. Гьали бу айтагъан насигьатгъа бек тергев беригиз, бек агьамиятлы насигьат. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан бугюнге ерли биз къарасакъ, гьар заман бусурманлар алда болгъан не заман? Бирев-биревге кёмек этеген заман. Гьар заман бусурманланы иши артгъа тюшген, бирев-биревге кёмек этмекни къойгъан заманда, къардашлар. Али асгьаб айта болгъан: «Ал-адавату шугълун». Душманлыкъ адамны машгъул эте дей болгъан. Ону нечик англама бола? Бирев булан душманлыкъ эте, эте, эте туруп, шу душманлыкъ булан машгъул бола туруп, дюньясына да, ахыратына да пайдалы болгъан гьар бир ишде уьзюле деген затны айтма сюе деп Али асгьаб, къардашлар. Гертиден шолай да дюр чю де, къардашлар. Ойлашып къарасакъ, табулагъан, сёз булан болуп да, иш булан болуп да, харж булан болуп да, гюч булан болуп да, гьар бир якъда кёмек этеген адамгъа ювукъ адамыбызгъа къардашыбыз деп айта. Бу ерде Мугьаммад алейгьиссалам айта: «Ал-муъмину ахул муъмин». Муъмин муъминни къардашы деп айтма герек. Дагъы да Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Адамгъа бир къайгъы, талчыкъ тюшген заманда, – дей, – шону къыйынлыгъын, талчыгъын гётерсе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо адамны къыйынлыкъларын, талчыкъларын Аллагь гётерер», – дей. Биревню айыбын, кемчилигин яшырса, Аллагьу Таала шону айыбын, кемчилигин яшырар, дей. Оьзюню бусурман къардашына, дин къардашына кёмек этип тургъан чагъы заман Аллагьу Таала шогъар да кёмек этер, дей Пайхаммар алейгьиссалам. Гьали къара бу сёзню уллулугъуна. Ал бусурман къардашынга сен кёмек этип тургъан чагъы заман Аллагь сагъа кёмек этер. Эгер де гьар гюн Халимъявулдагъылар, биз барыбыз да гьар гюн эртен тургъан заманда, иншаллагь, Аллагь буюрса, мен дин къардашыма, мени янымда кёмек этмеге болсам, мен шогъар кёмек этемен деп айтып, шу ниятны гьар гюн эртен болгъан заманда биз тёшегибизде туруп бажарсакъ, къардашлар, шу ниятыбыз бар чакъы, кёмек этип тургъан чакъы, Аллагьу Тааланы кёмеги шу жамаатны уьстюнде таймажакъ, къардашлар. Ядур Рагьман маал жамаат деп айта чы, Аллагьны кёмеги, Аллагьны гючю, Аллагьны башгъа къудраты, бары зат жамаатны бирче болур деген зат айта. Аллагьу Таала оьзю бизин яратагъан заманда сюйдю оьзюню кёмегин халкъдан таба, жамаатдан таба. Бу Аллагьу Таала фаъалу лима юрид, сюйген затны этеген Аллагь деп айта. Аллагьу Таала шулай сюйген бизин яратагъан заманда этмей. О саялы айтаман, къардашлар, не иш болса да, дагъы да айта тураман, татавулланы ишлер этме тарыкъ буса, сувланы ишлер этме тарыкъ буса, шолагъа, ола, Аллагь биллагь учун, мен юртума болагъан пайда кёмек этейим деп айтып, ортакъчылыкъ этме герек. Бармы къыйынында, хоншумда тюкени бармы, яда заправкалар бар, башгъа затлар бар. Болагъан кёмеги мени юртума болсун деп айтып, жаны аврума герек, къардашлар. Аз буса да патриотизм деп айтагъан зат болма тарыкъ, къардашлар. Болагъан яхшылыкъ мени юртларыма болсун. Болагъан кёмек мени юртума болсун. Болагъан яхшылыкъ мени хоншума, мени агъама, мени зукъарыма, мени ювукъ адамыма болсун деп айтып, юртуна юреги аврума тарыкъ, къардашлар. Шулай юреги аврумакъ, бу Пайхаммардан гелген арив хасият, къылыкъдыр, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккадан Таиф деп айтагъан шагьаргъа баргъан заманда, лап да къыйынлы заманлар, Маккадан Мадинагъа гьижра этгинче алдын. Бу Таиф деп айтагъан шагьарны улусуну янына баргъан. Шонда бир кёмек умут эте туруп, ислам динни къабул этмес экен деп айта. Бу гьакими къабул этмеген Мугьаммад алейгьиссалам тилевюн. Мугьаммад пайхаммар айтды дей: «Яхшы, сен магъа кёмек де этмединг, дагъы болмагъандан сонг шу Маккадагъылагъа билдирме, мен сени уьстюнге гелгенни сама билдирме», — деп айтды. Бу яхшы деп Мугьаммад алейгьиссалам узатмагъа узатып, артынга бир адамны да йиберди, шонда Маккадагъылагъа билдирсин деп айтып. Мугьаммад алейгьиссалам чыкъгъаны булан яшланы, авлияланы йиберди, шо Мугьаммад пайхаммарны илишгъат этип мысгъылласын. Пайхаммар алейгьиссаламгъа ташны ура туруп, башындан къаны агъыла-агъыла туруп, аягъына ерли етишген эди. Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалам якълай туруп, малайиклени йиберген заманда айтды дей Мугьаммад пайхаммаргъа: «Сен ихтияр берсенг, тавну башына салып, янчып оьлтюрермен шоланы», — деп айтды Аллагь. «Сен ихтияр берсенг, сени ихтиярынг къарап тура», — дегенде, Мугьаммад алейгьиссалам, къарагъыз айтгъан затгъа: «Шуланы авлетлерини арасында бириси болмаса бириси Аллагьгъа къуллукъ этегенлер болур», — деп айтып, оьзюню заманында халкъны гьайын этмекден къайры гележекни гьакъында ойлаша эди Мугьаммад алейгьиссалам. Шулай гележекни гьакъында ойлашмакъ да, къардашлар, шу бусурманлыкъ да. Бу оьзюнден къайры, къардашлар, халкъны гьайын этмакъ да Аллагьны янында лап да Аллагь сюеген ишлердир. Шолай болмакъ булан, къардашлар, Аллагьны янында лап да сюеген адамлардан болуп токътай. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Халкъ Аллагьны агьлюсю», — дей. Инсан, бары халкъны Аллагь яратгъан чы. Бары халкъны Аллагьу Таала айта: «Мен яратгъанман, шоланы сюйме де сюемен», — дей. Обычно биз оьзюбюз, бизин агьлюбюз болгъан болса, биз уьюбюздеги адамланы сюебиз, къардашлар. О маънада айта. Аллагьны агьлюсю дей халкъ. Мен шоланы сюемен дей. Шо халкъгъа ким кёмек этсе, шо кёмек этеген адамны бары халкъ арасында барындан да артыкъ шону сюемен деп айтды. Неге? Шону кёмеги халкъгъа тийген саялы. Оьзге гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Аллагьу Таала халкъ арасында бир-бир адамланы чыгъарадыр», — дей. Халкъ арасында бир-бир адамлар бола, Аллагьу Таала олагъа онгайлыкъ бере, имканлыкъ бере, гюч бере, мал бере, сёзюнден тюз ёлгъа тюзлеп бола. Адам оьзю харжындан кёмек этип бола, гюч булан, гюнер булан, пагьму булан адамлагъа кёмек этип бола. Аллагьны шулай халкъгъа кёмек этип болагъан бир-бир адамлары бола деп айта Пайхаммар алейгьиссалам. Аллагьу Таала халкъгъа кёмек этмеге шогъар онгайлыкъ да бере, халкъ да ола магъа кёмек эт деп айтып уьстюне баргъан заманда халкъгъа да кёмек эте дей. Оланы сыпатлай туруп айта: «هم الآمنون من عذاب الله». Шолар ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны азабындан парахат болур, къутулар деп айта. Адамлагъа кёмек этмек деп айтагъан онгайлыкъ, къардашлар, кимге буса берилеген онгайлыкъ тюгюл, уллу насип. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да бирев-биревге кёмек этмеге онгайлыкъ да берип, бирев-биревге кёмек, адамлагъа кёмек этегенлерден бизин барыбызны этсин. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «أفضل الأعمال إدخال السرور». Этеген амалланы арасында лап да яхшы амалларындан бириси оьзюню бусурман къардашыны юрегине сюювню гийирмек деп айта. Адам борчу бар буса, шо борчуна къутулмакъ кёмек этме тарыкъ. Тарлыкъгъа, къыйынлыкъгъа тюшген буса, къайгъы бар буса, къайгъыны гётереген адам. Шулар кимдир? Аллагьу Таала оьзюне яхшылыкъ сюйген адамдыр. Аллагьны валилери болуп токътай, къардашлар. Гьали сорав бермеге боласыз, къардашлар, неге бирев-биревге кёмек этмекге мунчагъа неге тергев бериле, неге шуну гьакъында насигьат эте деп айтып сорав бермеге боласыз, къардашлар. Бу насигьат бизин халкъны, миллетни, жамаатны гележеги булан байлавлу болгъан насигьатдыр, къардашлар. Шуну этеген насигьатгъа тергев бермесе, о жамаатны, о халкъны, о миллетни гележеги ёкъ, къардашлар. Неге деп айтып сорасагъыз, айтмайын этейим, Къуранда Аллагьу Таала оьзю айтып тура, мисал. Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله». Сиз Аллагьгъа да, ону элчиси Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа да тынглагъыз, айтгъанын этигиз, дей. «ولا تنازعوا», гёрегиз, сиз эришип къоймагъыз, дей. Муна гёрегиз ёкъ. Сиз эришмегиз, дей Аллагьу Таала. Гьали неге айта Аллагьу Таала, сиз эришмегиз деп? Алда айтды, татывлу туругъуз, бирев-биревге кёмек этсин, кёмек тийсин адамлар деп айтды. Неге эришмегиз дей Аллагь? Гьали оьзю айтагъан затны маънасын чече туруп, узата туруп Аллагь айта. «فتفشلوا». Эгер де сиз бирев-биревге кёмек этмесегиз, адамны къыйынлыгъына табылмасагъыз, бойнугъузгъа гьар адам аз буса да ответственность алмасагъыз, сизин кёмегигиз къырыйыгъызда дин къардашыгъызгъа тиймесе, فتفشلوا, сиз осал болурсуз, дей Аллагьу Таала. Гьали осал болмакъ булан битип къаламы экен, къардашлар, муну арты? Битмей. Осал болмакъ булан битмей. Дагъы да артын узата туруп Аллагь айта: وتذهب. Сизин ийисигиз, пусугъуз да къалмажакъ. Ийисигиз де гетежек. Ийисигиз де, пусугъуз да къалмажакъ деп айтагъан сёзню маънасы, шо халкъны гележеги ёкъ деп айта. Эришип, ябушуп, гечмежекмен, оьлтюрежекмен, сояжакъман деп турагъан халкъны гележеги ёкъ дей Аллагьу Таала. О саялы салына, мисал учун, межитлени, мадрасаланы масъаласы. Чюйюрюп, Аллагь биллагь учун мен шу ишни бойнума алып, аз буса оьзюм болагъан зат этемен деп айтып, ортакъчылыкъ этме герек. Тюшеми сельсоветни масъаласы, яда школаны масъаласы, яда садикни масъаласы, яда больницаны масъаласы. Шу болагъан яхшылыкъ мени юртума бола, мени халкъыма бола деп айтып, арив кюйде шугъар да ортакъчылыкъ этсек, иншаллагь, шу халкъны гележеги бар, къардашлар. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да бере оьмюр берген, санлар берген, мал берген, гьакъыл берген, илму берген, байлыкъ берген. Ахыр къыямат гюн болгъан заман бир абат да алмагъа да болмасбыз. Аллагьу Таала шуланы гьакъында бизге сорап тюгюл эсе, сен шугъар, сагъа берген ниъматны яхшы затгъа харжладынгмы яда яман ёлгъа къолладынгмы деп айтып, Аллагь бизге соражакъ. Бетибиз бизин яхшы болмасмы, къардашлар, ярыкъ болмасмы? Аллагьны алдына баргъан заман эгер де биз айтсакъ, олар жума намазда имамлар, охугъанлар ваъзалар, насигьатлар этеди. Яхшы болма герек, бирев-биревге кёмек этме герек, биревге кёмеги табылма тарыкъ деп айтады. Олар шо имамлар айтгъан ваъза-насигьатлар тынглап, Аллагь биллагь учун бугюнден башлап ният этген эдим. Динге Аллагь биллагь учун, жамаат ишлерине Аллагь биллагь учун кёмек этежекмен деп айтып, шулай жавап берсек, сизин де, бизин де бетибиз ярыкъ болмасмы, къардашлар? О саялы Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар. Онда айта, беш зат бар. Беш де затны заманына гьайын этип къоллап къоюгъуз деп айта. Не затдыр беш де зат? Биринчиси жагьиллик, экинчиси савлукъ, уьчюнчюсю байлыкъ, дёртюнчюсю эркин заман, бош заман, бешинчиси яшав. Шу беш де зат, ниъматны сизден Аллагьу Таала алып къойгъунчагъа, алданокъ сиз шу беш де затны заманына къоллагъыз дей Аллагьу Таала. Бир бердими Аллагьу Таала бизге булай онгайлыкъ, дагъы бермежек, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Шу мен алдагъы айтгъан ваъза-насигьатлагъа тергев этсин учун деп айтагъанлай, Къуранда Аллагьу Таала айта: «واعتصموا بحبل الله جميعا». Сиз барыгъыз да, дей, бир, эки, уьч адам деп айтмай, барыгъыз да, барыгъыз да ортакъчылыкъ этигиз, дей. Сиз барыгъыз да Аллагьдан гелген динни къатты кюйде тутугъуз деп айтды. Гьали мунда гьаблун деген сёз бар, къардашлар. Тувра маъна берсек, аркъан деп геле. Кёбюсю гьалда маъна береген заманда динни къатты тутугъуз деп айтып эсгериле. Бу ерде бираз маънасы бир болса да, бир тюрлю-тюрлю кюйде айтылгъан бу сёзню уьстюнде. Кёбюсю алимлер, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадислер, токъташгъан гьадислерден биз гьаблун деген сёзню маънасын чече туруп биз англайбыз. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан сёзге гёре, сиз Къуранны да ва Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны тухумундан гелген алимлени де къатты кюйде тутугъуз деп айта бу ерде Аллагьу Таала. Неге? Неге тюгюл эсе, кёбюсю гьалда ахыр къыямат, къардашлар. Къуранда Аллагь айтагъан затгъа гьакъ болуп чыкъды, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, Къуранда да Аллагь айта, шуланы къатты тутугъуз деп айтып, шо Пайхаммарны тухумундан гелген алимлени къатты тутгъан саялы бизин халкъ арасында исламда, динде гётерилип де тура, къардашлар. Гьали артын узата туруп Аллагь айта: «ولا تفرقوا». Оьрегиз, оьрегиз, сиз айрылып къалмагъыз деп айта. Айрылгъан заманда ислам дин алгъа бармай. О саялы бир уллу алим адам айта болгъан уланына: «يا بني, гьей балам, яшым», — деп айта. «لا تستقل عدوا واحدا». Эгер де сени бир душманынг бар буса, оьре, яшым, шону сен аз гёрюп къойма деген. Душман бир болса да, о да кёп деген. Душман бир деп айтып, ону сен аз гёрюп къойма деген. «ولا تستكثر ألف صديق». Эгер де сени 1000 къурдашынг бар буса, 1000 къурдашны кёп гёрме деген. 1000 болса да, къурдашлар кёп болмай деп айтды деген. Шону йимик, къардашлар, Бирев-биревге кёмек этсе, гьали къыйынлыгъына табулса, иншаллагь, юртубуз да алгъа баражакъ, баракат да болажакъ, халкъыбыз да бай болажакъ, ислам дин де оьр болажакъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да шунда этилген ваъза-насигьатдан пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Ахырда шунда тилевюм бар моллалагъа, жума намаздан сонг барыгъыз да токътарсыз, шунда моллалагъа чечилме тарыкъ масъалалар. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Салат жаназа, жаназа намаз. Мусаны къызы Амин, гьажи. Амалгъа, Магьаммат Ибрагьимни тувгъан гюнюнге.